can't see through the windows. I can't hear through the walls. But I can't live in the middle. Afraid of it all. I just need to feel the sun against my skin. 'Cause I'm done with the cold. Go where nothing keeps the air from rushing in. So my heart can breathe again. Been fighting with the river, blinded by the storm. But I can see the flicker from underneath the door. I'm ready for a life where nothing holds me back. Oh, it's all that I need. Surrounded by the promises I know I have, but my heart can breathe again. My heart can breathe again. I can see now. I'm so close. 여기 5km 거리에 캠핑장이 하나가 있습니다. 아, 이거 진흙 터는 게 있네. 신발. 여기가 캠핑장이고, 이렇게 여기에 차를 댔던 거고, 그냥 하이킹으로도 갈 수 있어요. 아무튼 리셉션이 어디냐? 돈을 내야지 캠핑을 하려면. 아, 여기네. 레스토랑 리셉션. Hello. Yeah. 아, 예, 있어. 아, 여기 산장에 레스토랑도 하는구나. 맥주랑 전 뭐지? 와인이구나. 화이트 와인. 밑에는 뭐야? 아, 샤워룸이 여기 있구나. 화장실이랑 샤워룸이. 이거가 여기 맞나? 샤워룸이 있긴 한데 여기가 샤워하는 거 맞나? 모르겠다. 아, 여기는 산 쪽이라 좀 비싸네. 1인당 25,000원. 근데
뭐 샤워랑 쿠킹이랑 할 수 있는 시설 다 포함해서 그 정도예요. 그럼 뭐 다른 데랑 비슷한 거죠. 여기 1층에 아까 봤던 것처럼 샤워장 있고, 저기가 화장실이랑 뭐 키친이랑 있는 것 같은데, 그럼 어떻게 내려가 저기를? 아, 절로. 하이. 여기 아래 또 건물 하나 있는 거 어떻게 생겼나 보려고 내려왔어요. 스모프 마을처럼 잘 만들어놨어. 여기서부터 올라가는 건가 보다, 트레킹 코스가. 쭉쭉쭉쭉. 여기가 어떻게 생겼나? 여긴 화장실이 없겠지? 그러니까 사람들이 여기까지 내려와서 밥을 해먹겠지? 산장이네. 충전할 수 있는 데 있고, 화장실이랑 싱크대랑 있고, 접시랑 팥이랑 다 있는데?